Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иахьа аиҳабыра алархәны инеиҵыхыз аилацәажәара мҩаԥигеит. Атәыла аҩныҵҟа аепидемҭагылазаашьа иалагало аԥкрақәа маҷ-маҷ рырԥсыҽра, иҳаҩсыз ашықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет анагӡашьа, апандемиа аамҭазы ибжьаратәу иара убас имаҷу аусҭкылара, аҳәынҭқарра аҿынтә ацхыраара аҭара, атәыла ауааԥсыратә анчахәы рызшәара, Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара, 2020–2022 шықәсқәа рызтәи аинвестициатә программа уҳәа амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рацәан. Аилатәараҿы агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа иҳәеит, Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр ахь ааԥхьара шыҟаҵоу ацхырааразы, аха макьаназы уи аҭак шырмоуз. Атәылахьчара аминистр Владимир Ануа адырра ҟаиҵеит Урыстәылатәи арратә мобилтә госпиталь жәабран 15 рзы аусура шыхнаркәшо. Атәыла ахада изыхәҭоу аусбарҭақәа адҵа риҭеит Урыстәылатәи арратә госпиталь аҿҳәара ацҵараз ажәалагалақәа реиқәыршәаразы, иара убас Гәдоуҭатәи агоспиталь ацхыраара аҭашьас иҟоу иазхәыцразы. Иҟалап, иҳадаҳкыло аԥҟарақәа рынагӡараҿ хәыҷык апроблемақәа цәырҵыр, уигьы еилаҳкаауеит. Абри зегьы иазҿлымҳау, абри зегьы иахылаԥшуа, абри иақәнаго ахәшәоума, анапы зларыӡәӡәоума, ашора шәагақәа роума, абри зегьы еиҿкааны иҟазароуп. Мы в полной мере даём себе отчёт, насколько по этому поводу переживают родители, сами учителя. Многие готовятся к этому несколько лет, вступительные экзамены, люди, которые хотят получить дальше образование. Конечно, эта проблема вносит коррективы, но мы вот услышали то, о чём говорят отраслевые министры, эти проблемы будем решать. Пользуясь случаем, обращаюсь к нашим гражданам. Здоровье — это всё-таки приоритет номер один. Поэтому те рекомендации, которые будут высказаны, те рекомендации, которые будут выработаны, просил бы, чтобы родители помогли нам в их соблюдении. Это очень важно. Мы можем получить хороший результат, работая вместе и сообща над этой проблемой. Жәабран 3 рзы иаатит Аԥсны Жәлар Реизара ааԥынтәи асессиа. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан азҵаарақәа быжьба. Актәи азҵаара азкын Аԥсны аиҳабыреи Шьамтәылатәи Арабтә Республика аиҳабыреи рыбжьара адипломатиатәи амаҵзуратәи апаспортқәа змоу рзы авизатә ҭахрақәа раԥыхразы аиқәшаҳаҭра. Жәлар Реизара адепутатцәа уи азы ақәҵара еицҿакны ирыдыркылеит. Анаҩс ирылацәажәан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Жәлар Реизара адепутатцәа ахәаԥшразы инеишьҭыз азакәанпроектқәа: административтә зинеилагарақәа рзы Аԥсны акодекс аԥсахрақәа ралагалара. Ари азакәанпроект иазԥхьагәанаҭоит изакәанымкәа амаининг азы афымцамч зхы иазырхәо административтә ҭакԥхықәра рыҵара. Аҩбатәи апроект уи Аԥсны азакәанԥҵаратә актқәак аԥсахрақәа рылагара акәын. Арҭ азҵаарақәа рылацәажәараан адепутатцәа ргәаанагарақәа рҳәеит, урҭ реиҳараҩык ари азакәанпроект ахарҭәаареи иҵегьы алацәажәареи ахәҭоуп ҳәа азгәарҭеит. Убри аҟнытә арҭ апроектқәа актәи аԥхьараҿы ирыдыркылазаргьы, аҩбатәи аԥхьараҿы иҵегьы хырхарҭала ирыхәаԥштәуп ҳәа азгәарҭеит. Анаҩс Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылеит аҭыԥантәи ахаланапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа рзы Аԥсны азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы ақәҵара. Аилатәараҿы излацәажәоз аҵыхәтәантәи ҩ-зҵаарак арепатриациа иазкын. Убас арепатриант истатус зцәыӡыз ҳәа иԥхьаӡоу ҳџьынџьуаа 20-ҩык қьыралатәи рынхарҭа ҭыԥқәа рыхә арепатриациа афонд ашәара азин амазарц ақәҵара рыдыркылеит. Аԥсахрақәа аларгалеит арепатриациа афонд аныхтә хәҭа. Хҩык, иара убас хҩык инареиҳаны ахшара зауа аҭаацәарақәа аԥара рызшәаразы афонд аҿынтә 50 миллион мааҭ ииагахоит. Аилатәараҿы Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, акоронавирус ԥшкы адепутатцәагьы ишраҩымсыз, уи русура ишаныԥшыз. Ишыжәдыруа еиԥш, ҵыԥх ашықәс анҵәамҭа азыҳәан, декабр 30 рзыҳәан, иаҳхаркәшеит ҵыԥхтәи ҳусура ҽаҩраҭагалантәи асессиа. Ҳхаркәшеит, уаанӡа ари акоронавирус чмазара ашыкьымҭа анцоз, иаҳа-иаҳа ачымазцәа рхыԥхьаӡара ианазҳауаз, ҳдепутатцәа апарламент акомитетқәа русура иагмырхакәа аусура иаҿын. Аҳәаа ианхыҵтәыз ихыҵуаз дыҟан, аҩныҵҟа аиҭанеиааира, аиҳабыра, аиҵбыра зҳәаз еиԥш, аиҩабара аҭахыз аицәажәарақәа аҟан, апарламент иаҭаауаз ҳалхыҩцәа ирԥылан, ирацәажәон, ирхаҵгылон, изхысҳәаауа, адепутатцәа русура ԥкымызт, ԥкымызт. Акала уи бзиан, ҽакала убырҭқәа ирыбзоураны ашықәс анҵәамҭа азыҳәан ҳдепутатцәа ари ачымазара даара иӷәӷәаны ирхьысит. Апарламент аиҳабыра аԥхьа инаргыланы, адепутатцәа рыбжьаҳараҩык ари ачымазара рыхьит. Иахьагьы макьана ачымазцәа ҳамоуп, зшьапы иқәымгылац ҳамоуп. Агьырахь Анцәа иџьшьаны, зегьы ргәы бзиоуп, рхы бзиоуп иахьатәи амш азыҳәан. Аусура ҳалагартә иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Аԥсны аҳәынҭқарра азакәанԥҵара рҿыцра аус аҿы ллагала дуи аӡбаратә мчра арӷәӷәареи лпрофессионализм ҳараки рзы Алла Ҩӡыԥҳа иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Иахьа иԥсы ҭаны иуаажәлар дрылагылазҭгьы, 80 шықәса ихыҵуазаарын Леон иорден занашьоу, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт аусзуҩ Заур Ҭырқьба. Заур Аҳмеҭ-иԥа Ҭырқьба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагоз 53 шықәса ихыҵуан. Иҩызцәеи иареи Гәдоуҭа ишыҟаз ираҳауеит ажәабжь хлымӡаах Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, уи аԥацәа аӡәк еиԥш еидгылеит. Еиҿкааз аштаб аҿы аизара иалагеит заб Аџьынџь ахьчара иазыхиаз аибашьцәа. Иаԥҵахоит агәыԥ Беркут. Уи аҿаԥхьа дҵаны иқәгылан Ԥсҳәытәи аҳаиртә баӷәаза маҷ ахьчара. Уи адҵа қәҿиарала иагьынарыгӡоит. 1993 шықәса рашәарамзазы аԥшыхәратә гәыԥ комиссарс дарҭоит Заур Ҭырқьба. Хьӡысгьы ирҭоит Братишка ҳәа. Заур Аҳмеҭ-иԥа комиссарк иаҳасабала ибзиан аибашьцәа иреилиркаауан рҿаԥхьа иқәиргылоз адҵа ишазнеитәыз. Хаҭала иара ԥшыхәра ҳәа аӷеихырӷәӷәарҭақәа рахь дцон, иқәра шыҟазгьы илиршоз рацәан. Иара ишықәс ихыҵуаз, зхыҵуаз усҟан даара имаҷын, абџьар аашьҭыхны ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа аибашьра ашьҭахьгьы комиссарс дыҟан ара резерв группаҿы Беслан Гәынба Шаликәа иԥеи иареи ирацәаӡаны даара аџьабаа збахьоу хаҵа иакәын, аҭаҳцәалагьы аџьабаақәа ихеигахьан иҷкәын, машәырла дҭахахьан, иахьа анцәа изиҳәара дзыҟаз имоҭацәа, иара зегьы убас иҟалеит аԥсҭазаара, аԥсҭазаара иԥсахт, даараӡа ҳгәы иалоуп. Иҟалааит, иара дыҟам, аха иԥшәма ԥҳәыс, ихәыҷқәа, имоҭацәа агәабзиара роуа, иара изнымҵыз, дара инырҵоз зегь рыла намысла, патула убас агәараҭа ҟало анцәа иҟаиҵа. Агәыԥқәа Гради Беркути рылахәын аҭарцәратә жәыларақәа. Иҳәатәуп ажәыларақәа реиҳарак қәҿиарала ишымҩаԥысуаз, аха марттәи ажәылараан ари агәыԥ аҟынтәи иҭахоит фҩык аибашьцәа. Ашьхақәа Бырӡхеи Гәадеи рыбжьара иҟаз ахырӷәӷәарҭа аԥжәаразы аӷа иҟаиҵаз аҽазышәара аанкылараз цәыббрамзатәи ажәыларақәа ирылахәыз иреиуоуп Заур Ҭырқьба напхгара зиуаз агәыԥ. Иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы дпатриот дуны даанхоит, аспорт аганахьала акәзар, даҽаӡәы иламҩашьо аҟазара илан. Заур Ахмеҭ-иԥа Ҭырқьба Аԥсны анҭыҵ, ахыҵ Уԥстәылоума, Урыстәылоума, убрахь аныҟәарақәа ҳамоуп, иҩызцәа, иқәлацәа, иеиҵбацәа есқьынагь иазҵаауеит, абри ахаҵа иааԥсара дыздыруаз, уи аспорт иадҳәалоума, аибашьра иадҳәалоума, ауаҩра иадҳәалоума, убас иҟаз ауаҩԥсы иакәын. Дыздыруаз зегьы ҳгәаларшәараҿ даанхоит Заур Ахмеҭ-иԥа Ҭырқьба. Заур Аҳмеҭ-иԥа диит Гәдоуҭа ақалақь аҿы. Иара Ростов абаҩрҵәыреи аспорти рзанааҭ ала аҵараиурҭа далгеит. Аҵара аниҵоз аамҭазы активла ихы рылаирхәон зхы иақәиҭу ақәԥареи абокси рзы атурнирқәа. Аԥсныҟа даныхынҳә ачемпионатқәа рҟны алҵшәа бзиақәа ааирԥшуан. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵоуп. Аҽыбӷаҟазаратә спорт аҿы акәзаргьы илагала рацәоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рцәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 464-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рахьтә 64-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Ҳаамҭазы Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 107-ҩык. Рҭагылазаашьа уадаҩуп 39-ҩык. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы иҟоуп 39-ҩык, Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы 18-ҩык. Тҟәарчал ааҩык шьҭоуп. Аҟәа Урыстәылатәи агоспиталь аҿы 32-ҩык ыҟоуп. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Аԥсны аекономика аминистрраҿы имҩаԥысит аилацәажәара альготтә кредит аҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны, афинанстә цхыраара зауз апроектқәа рҭагылазаашьа иазкны. 2016 шықәса инаркны 2019 шықәсанӡа быжь проект адгылара роуит. Апроектқәа ралыршаразы Урыстәылатәи абанкқәеи дареи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Ҳфирма аԥсуа ибаҳчақәа ахьӡуп, Москваҟа иаҳшьҭоит, Москвагьы аџьармыкьаҿы, урысшәала иуҳәозар, торговые сети аҿы изҭиуа, ҳара еицаадыруа Беслан Агрба ифирма Мистраль Трейдинг захьӡу ауп. Ушьҭа нас ҳфирма ааҳартижьҭеи аԥшьбатәи ашықәс ҳарҭоуп. Хәыҷы-хәыҷла ҳусқәа иаҳагьы иманшәалахап ҳәа аусура ҳаҿуп, аха иҟалаз апандемиа иахҟьаны Урыстәыла ҳара ҳдистрибиутор Мистраль Трейдинггьы ҳаргьы ишаҳҭаху еиԥш иаҳзымҭиӡеит ҳтауарқәа. Убри иахҟьаны нас иахьа абра аекономикатә министрраҿы ҳаизеит. Абри аӡәы агостиница инапы алакуп, аӡәы нас ҳара ҳаиԥш акы аазрыхәо, ҳаицны зегьы абра ҳаизеит, абри ҳусқәа шыхьанҭоу атәы ҳалацәажәарц азыҳәаны. Кристина Константин-иԥҳа Озган аилкаара аалырԥшит, Москваҟа ҳцараны ҳаҟоуп абыржәы иааиуа амчыбжь азыҳәаны, избанзар ҳара Москватәи абанкқәа рыҟнытә акредитқәа ҳгеит. Убри акредитқәа зегьы, нас, абри ҳара быжьҩык ҳаҟоуп изгаз, зегьы изларылшо ала ашәара иаҿуп. Аӡәгьы иара ихы зыҳәан иаирхәеит ҳәагьы аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Урыстәылатәи абанкқәа изныкымкәан абрахь иаахьеит, игәарҭахьеит ҳазҿу аусурақәа, иргәаԥхоит. Ҳҭагылазаашьақәа ҳрылацәажәап ҳәа Москваҟа ҳцараны ҳаҟоуп иааиуа аҩаша аҽны. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи Москва ақалақь атуризм азы ахеилакны ахантәаҩы Екатерина Проничевеи атуризм аусхк аганахьала аусеицуразы амеморандум рнапы аҵарҩит. Аганқәа гәҭакыс ирымоуп атуризм аусхк аҿы аусеицуразы аҭагылазаашьа бзиақәа раԥҵара. Ишәгәалаҳаршәоит, арҭ амшқәа рзы Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба Москва дшыҟоу, ишымҩаԥигахьоу аиҿцәажәарақәа жәпакы Урыстәыла атуристтә усбарҭақәа рҿы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жәабран 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 4-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.